Shalom. Amuna hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Lasitu tudo rohanami majakon haroromuna di bagasan holong ni rohani Yesus Kristus Tuhan dai. Selamat hari Minggu Advent napa duahon ma dihita saluhutna. Lumo bima tuaka dongan nami napala ondope rap dohot hami marsaur di bagasan parminggota di garijaon. Anggiat ma parsaurata sadarion makorhon lasni roha dohot dame di bagasan ngulut tabe tahu hasangapun di tuhata Yesus Kristus atong pohon mahita martangi yang di bagasan roha tabe. Amen. Jongjong mahita. Jesus
bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia, nama no palangi dohot tanoon. Amin. Oh doa le Jehovah, di halunguton rohaku, ale di bataku, marhaposan tuho doahu, say unang pailaahu, asa unang marsurak-surakka, musukku midaahu, dang tahe tagamon tarurak manang ise sian akka namak kaposiho, ale Jehovah, say pabotohon matu ahu akka dalanmu, jala ajarhon tuahu akka bogasmu, sadarion maro Tuhani manopot jorona, beta tasomba ma ibana haleluya. Ale amanami na di banua gijang, namandok mauliate dohami tuho, ala di paboton ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalahosal pusogot langit doho tanoon, alay nahot doho anggo hatam ro di saliling-liling na, akup ni ikon patar dosogot saluhu jolma di jolo niha bangsa paruhuman mi, say asi maroham dihami, paot marohanami makhaporsiaon dihatam, marhite-hite ton di porbadia, padungo mahami jala paringgas hami martangiang, asa marlas nirohami pai mai mahon ho, jala asa dapot hami hanguluan na sora sudah, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tabigi ma hatani debata, patu jolo ni jamita, turpuk tu hari minggu, sadarion imana tarsurat di buku Maleaki tolu, ayat sada satu ayat opat, tajahatas marsika soring, di ayat opat non rap mahita majaha, songon ma hatani tuhata, idama suruoku ma suruaku, asa dipadiri dalan di joloku, dungi topu maro tumopot jorona, Tuhan na niluluan muna, dot suruan ni parpadanan nahi nalungut kon muna, idama naroma ibana ninna Zahoba Jebaot.
Jadi hudul maibana hira si pangalala dohot si papita perak asa papitaonna halak lepi jalalalaonna nasida laho papitahon songon sere dohot songon perak asa gabe sibuan pelean si panganon nasida tu Jahoba di bagasan hati goran rap majahita jadi tarbahen Jahoba mangamuhun binahen ni Juda dohot Jerusalem songon ima hatani tuhata mertua ma akanau bege hatani debata jala nau peopsa. Hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus di pardalanan ni nguluta dang adong hita na iasian hasalan dohot dosa maradopun akka dongata lumubi maradopun debata alani di bagasan serep dohot uduk ni roha tasol soli jalat hatopoti ma dosa dosai dohot pangalusyota di jolo ni Tuhata hohom mahita martang yang di bagasan rohat tabi. Ale Tuhan Yesus Kristus anak ni debata na timbuli rodo hami marsomba di julu nipatmu nabadiai nati nobuk nilabang haleaun hinorhon ni hadosaun nami najati sai unang ma di hagigion roham hami namar lapu-lapu ala ni dosaun
Paias jala parbadiai mahami di bagasan mudarmu, asa manahan hami saat roh di ujungna. Pauduk marohanami tu bagasan panol solion, dohot hamu bau ni roha, asa talu parbu ini ngulu namion, gabe uap na khusus di jolom. Asa nasa gugu ni pambahenan nami, papatarhon hasitongan ni asi dohot holong ni roham. Mana sotupa sumurut sian sude jolma namak kaholongi dohot maulaon hatam. Pargugui marohanang hapor seaun nami asalam margugu hami jonok tulambung mi. Jala unang ma pasombu hami targugut alani hagaleon nami. Alai tugu jala ramoti mahami totong. Asa hot hami mardalan di dalanmu nasitong jala nabadiai. Amin baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosa. Asa ondo narumikot di hataon. Adong do dihita situa ni malim. Nahundul di siamun ni habangsa hatong amon. Na di banua gijangi. Di baheni tarbahen ibana do paluahon sandok akka naman conohi debata marhite-hite ibana. Ay na mangulu do ibana totong lao mangudihon nasida. Hasangapon ma di debatana di ginjang. Atani debata nagabe ruhut dingulu na baru di bagasan minggu sadarion imanatar surat di buku Ulangan Apostel 2 ayat 20 sada songonon ma hatani tuhatta. Jadi disima malua ganup nama jo guarni Tuhani ido saatna tong rap mangido gogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami mangulaun nahobar tuhatami. Amin.
hatidakon ma haporsiaw tay songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di portibion ramadok mahita au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosa nama no palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasare imanan itu mensbaria naga gabian santom di perbadia andorang suabu ido tuhata nama naun naderni di pengumuman isi lakus nama terpasal di ibana di hau sinang jala tua tuba nuturu namula mulu di ari patulung nama naik di surga lahun siamun di kota jauh ama naik paru naso di siba ibana pemosu danon mangu mihalak nama ngulu do nama tu au porsia di ton di porbadia jala dong sadahuria nabadia uria atau panyala Kristen akan nabadia doh dia sisani dosa doh dia tai namando mulak mangulu dosa daging hal nang mati doh dia haluan nasurasul amin. Shalom ma dihita saluhutna. Shalom. Tabigima titing namasa di minguta sadarion na parjulu na pasaton hatan itu hatta ima inang fikar martauli manurung. Puena paduahon ibadah video YouTube pada hari ini Minggu tanggal 5 Desember 2021 ibadah melalui live streaming YouTube pukul 11 WIB, live streaming sekolah minggu pukul 9.45 WIB. Puena patuluhon telah diwartakan pada tanggal 28 November 2021. Puena keempat Almanak GKPI tahun 2022. Almanak GKPI tahun 2022 telah tersedia di kantor Sinode GKPI dengan harga Almanak Rp38.000 per eksemplar. Bagi warga jemaat yang ingin memiliki Almanak GKPI tersebut agar memesannya melalui penatua sektor masing-masing. Puena pelimahon persembahan yang ketiga pada hari ini Minggu tanggal 5 Desember 2021 kita melaksanakan persembahan ketiga untuk kebutuhan Natal jemaat. Berita jemaat tambahan. Yang pertama, berita pertama dan kedua pemberkatan pernikahan. Nah, perjulu hendak penerima pemberkatan pernikahan Saudari Santi Lasmaida Boru Tambunan, putri dari Bapak Muara B. Tambunan almarhum, Ibu Rosmauli Boru Aruan. Alamat Jalan Saudara Gang Gereja, anggota GKPI Jemaat Kus Air Bersih Medan, Sektor 3. Dengan saudara Ronald Ibrahim Lumbambatu, putra dari Bapak J. Lumbambatu almarhum, Ibu L. Boru Hutagalung. Alamat Jalan Rasmi Gang Karoja, anggota GPKB Tanjung Merawa, Resort Menteng 7. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 10 Desember 2021. Di GPKB Tanjung Merawa, Resort Menteng 7, masuk pukul 10 WIB. Napaduahon hendak menerima pemberkatan pernikahan Saudara Timothy Daud Milando Marpaung SH, putra dari Bapak J. Marpaung SE, Ibu M. Boru Panjaitan SE, alamat Jalan Saudara nomor 35 Medan, anggota GKP Jemaat Kus Air Bersih Medan Sektor 3, dengan saudari Astri Marintan Boru Hutasoid SH, putri dari Bapak Pelda Purnawirawan M. Hutasoid, Ibu H. Boru Simamora Sarjana Pendidikan, alamat Jalan Rakuta Sembiring nomor 75 Pematang Siantar, anggota HKBP Gloria Resort Martoba,
Jalan Marasi, Lorong 20, Pematang Siantar. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 11 Desember 2021 di GKPI Jemaat Khusus Air Bersih Medan, masuk pukul 10 WIB. Katekisasi kelas katekisasi Sidi tahun ajaran 2021-2022 di jemaat kita akan dibuka pendaftaran pada hari Minggu tanggal 5 Desember 2021 sampai dengan Minggu tanggal 26 Desember 2021. Bagi anak warga jemaat yang akan mengikutinya akan mendaftar dengan membawa surat pengantar dari penatua sektor masing-masing yang dilengkapi dengan fotokopi surat baptis. Anak lahir: telah dikaruniakan Tuhan seorang anak laki-laki bagi keluarga E. Pasaribu, Ibu L. Boru Banjarnahor pada hari Jumat tanggal 19 November 2021. Alamat Jalan Sempurna Ujung, Sektor 6. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Songonima titing namasa di Mingguta Sadarion. Shalom. Tapasada rohata martangya kita. Ale debata Jehovah na marhabangsa di banua surga. Mulai atau pasata mele Tuhan. Lania sini roham tuot pangaramotiomu. Sa ditikyon saluhuk na ruasmu. Boy sahat tutong-atongan di bagas coromon. Dinalau mamuji pasangak buar munda bediai. Tarlumu bimale Tuhan pasahatun saluhut. Akan nadi rohan namin ang dihuriamon. Asanggiat ale Tuhan. Homa na pasutun jala homa na pasahatut tuhami. Akan nasinakapan ni rohan nami. Tarlumu bimale Tuhan lau pasahatun hamuliaton nami tuadupamu. Marhiti puji-pujian nang hatami. Nanaing tolhas tuhami ale Tuhan. Debata Jehovah para siroha. Nunga hubigi hami ale Tuhan barita jemaat ni huriam. Di hari-hari nong salpu ya le Tuhan, mengamardalan pelayanan ni huriam. Baik melalu Tuhan, gabi hasangapon di kuarmu, jala pasu-pasu madihami, saluhuk naruasmu nang pelayanmu na mangulahoni di tonga-tonga ni huriam. Ale di bata Jehovah, di tikyon, di namar sakap ianakon ni huriami, nanayang macalo, pasu-pasu, parbagason. Dua ianakon ni huriam, ale di bata Jehovah nang sungoni keluarga. Tuhan pasaton nami ale Tuhan asa sakap nasidei boy terwujud di bagasan hadami odolas niroh na sekole Tuhan. Ramoti jelasikopi ale Tuhan na perlu di keluarga yo na Tuhan. Asa sakap nasidei mardalan di bagasan nasiak ko ale Tuhan. Di bata Jehovah nang sungoni yanakon nanupat mutu sada keluarga ni huriam. Ima keluarga Pasaribu Boru Banjarnahor. Pos rohanami ale Tuhan. Napa dihudi menomu celara motiomu yanakon menurut Tuhan. Asagabe anak na marabiara tu adu pamu ale Tuhan. Nang songoni keluarga totong. Marlas ni roha. Pasahato dadanakon asahoma totong. Mamasu-masu. Marleon gogo nina tua-tua na di nama didik na yanakon nasde ale Tuhan. Tuhan debata Jehovah. Neng tolhas hatam di tonga-tonga nami marhiten na poson. Pos rohanami, tondim, tondi porbadia, natotong mia dihami, asa, boy tarjalo hami ale Tuhan, jala boy tarulo kami ale Tuhan, hatami di tonga-tonga tungdulu nami. Ali dibata, disakap nami di bulan 2 bolason, ima dinalau marningot, patutu bumi ale Tuhan. Do aturan do peraturan lalu Tuhan Allah nina masa ditikyo. Alai pos roha nami. Nalehonomu sudi dame do alas niroha di tonga-tonga nami. Asa tarulau kami sakap nami ale Tuhan marhiti lau papuji. Pasanga warmu ima di perayaan Natal ale Tuhan. Pos roha nami pasau tomu medihami ale Tuhan.
Leo kai paso do gogo di sude ruas ni ale Tuhan. Asa ria marlas ni roha dinalaho marlas ni roha di perayaan Natal ale Tuhan. Di bata Jehovah nang di pardalanan sa ditikion ruasmu ale Tuhan. Di namarlas ni roha manang arsak ni roha marhite parsahito dakuboto hami di dia nasida ale Tuhan. Tong do pasaton nami tu adu pamo ale Tuhan. Di namarlas ni roha totong matabay agka pasu-pasulas ni roha. Nang songoni di ruas mi na di bagasan parsahiton manang di dia pinasida ale Tuhan. Pasaton nami do tu adu pam asahoma na mamasu-masu sa luhut. Upaya pengobatan marhite medis nang obat na di pamangan nasida. Asa marhite ale Tuhan. Kamamalum dapat nasida marhite pasu-pasun. Ale di bata Jehovah. Asima roham, jalo matang yang namion, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Martanya kita. Pinuji pinasangap ma guarmu namar mulai ale Tuhan debata Jehovah. Na disobahami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Mauliate disembahan rohanami tu adopanmu di bagasan parminggon nami sadarion. Ala asi dohot holong ni roham. Di papungho dohami di bagasan hai pason dohot alas ni roha. Nuaing pe ale Tuhan. Naing ma di bagi hami hatam nabadiyay. Pasu-pasu ma roha dohot pikiran nami. Asaboy ale Tuhan hatami dihangulok kami di bagasan ngulu nami si ganupari. Marsaringar maho ale Tuhan. Nungarade hami obegesa. Di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangyak kami tu adopanmu nabadiyay. Amin. Hurian ay nolongan ni Tuhata Yesus Kristus. Hata ni Tuhata nanay begiota di bagasan mingguta sadarion. Tasurat do di Lukas bidu tolu. Mamukamay siyan ayat na parjolo sahat rodi ayat na paonopon. Lukas bidu tolu. Mamukamay siyan ayat na parjolo saat rodi ayat ono songonon madidok hatani Tuhata. Pasapul 5 tahun hinarajaon ni Kaisar Tiberius uju Pontius Latus manggunggumi luat Judea ditiki niakar raja naupaton si Herodes di luat Galilea
si Filipus dongan nasa ama diluat Iturea dohot Trakonitis, si Lisanias diluat Abilene. Uju si Hanas dohot Kayapas, si tuani malim Roma hatani debata tu si Johannes, anak ni si Sakarias di halongonan. Gabe ditopot iba nama Sadok luat humaliang batang Jordan. Di jamitahon ma padidion hamu bauni roha, laho pasayon dosa. Hobar tunatar surat di buku parjamitahon ni panurirang Jesaya. Suara nama Jojo di halongonan, pature hamuma dalan ni Tuhani, pahornop hamuma si dalanan. Ikon gohando nasarura jala si parejeton do nasadolok, dohot betul-betul, si patigoron do nang bekuk jala si patudoson do namar buki-buki, jala idaw ni nasa daging do haluaon nasian debata. Ido anggo sahatna. Shalom adihita damang dohot daina. Kurang semangat ate. Apenian adong dohita 1000 ama 2000 ina. Shalom adihita salutna. Baru pesongon na mangolotik. Amanami dohot inanami na inolongan ni Tuhata Yesus Kristus. Di bagasan mingguta sadarion. Tema nasahat dihita ima. Pauba ma roham, pature ma dalan ni Tuhani. Pauba ma roham, pature ma dalan ni Tuhani. Hamu akan ilongan ni Tuhata Yesus Kristus di pardalanan ni ngolu ni jolmai. Tentu sehalido selalu do mengalami perubahan dan pembaharuan. Dakea sarupa pardalanan ni ngulu ni jolmai, sian ari sadarion dohot ari mersogot. Pasti nado adong perubahan, adong perbedaan. Molo sadarion mungkin songona hafal badaki, mungkin mersogot ngadang-ngadong bedisi badaki. Molo sadarion marbaju na bagak kita, rohita marminggu bamuji pasangapon guarni Tuhani, mungkin marsogot nunga mangula-ula ta sigano pare hita. Hidup manusia itu selalu mengalami pembaharuan dan perubahan di dalam kehidupannya. Molo dang adong perubahan dan pembaharuan berarti dang mangolu jolmai. Alani idu di bagasan minggu tasadarion ditogiho dohita asa mengalami pembaharuan, asa mengalami pembaharuan di dalam kehidupan kita setiap harinya. Ido umbahin di bagasan tema mingguan, pauba maroham, pature ma dalan ni Tuhani nena. Hamu akan ilongan ni Tuhata Yesus Kristus di bagasan minggu Advent na padua honam. Minggu kedua dalam menanti menyambut dan mengalami Yesus di dalam kehidupan kita. Tentu sahali dinapai mahon haroronai, adong do si paradeyota laho majakon haroroni si palduai. Di dalam minggu Advent yang kedua ini kembali kita diingatkan untuk mempersiapkan diri dalam menyambut keselamatan yang akan datang di tengah-tengah kehidupan kita. Molo di minggu naung salpu di paingot hita asa mangulu di bagasan habadiaon nasiat debatai. Di bagasan minggu sadarion di paingot hita asa taparade dalan laho manomu haroroni si palduai. Molo di dok taparade berarti ada sesuatu yang harus kita persiapkan dari dalam diri kita, dari dalam hidup kita untuk menyambut keselamatan itu. Molodidok parade hodalan, pature madalan. Yang dimaksud di sana ialah perbaharuilah hatimu. Asabui masuk di bata tu bagasan ngulung, tu bagasan roham. Alani ido amanami dohot inanami. Dina manomu-nomu, dina paimahon haroroni si paluai. Dang bohi taholan duduk manis tanpa melakukan sesuatu hal. Dang boy hita holan mangulang-ulang si ganupari tanpa ada pengharapan, tanpa ada perubahan di dalam kehidupan ini.
Tetapi firman Tuhan pada hari ini diingatkan dalam menanti, menyambut dan menantikan Yesus di dalam kehidupan kita, maka ada beberapa hal yang harus dilakukan oleh orang-orang percaya. Ada beberapa hal yang harus menjadi komitmen dalam diri orang percaya itu, sehingga ketika Yesus itu datang, benar-benar hati hidup kita sudah siap menyambut kedatangannya. Alani ido di bagasan minggu tasadarion, boasa pola di paingot hita, lau paubahon roha, jala pature dalam diaroroni Tuhani. Asa molo jupa, asa molo roh Tuhani, nungarade hita, laho majakon haroronai. Mari teturpo jamita sadarion, songot dia do di patol has disi, suruh-suruhan ni debata ima si Johannes Padidi. Ibana di jauh ditiki di halongunan, disuruh debatado ibana lau paingoton saluhut akka panggonggomi na adong di humaliangna. Buasa pola rikot di rohane debata paingoton saluhut jolmai. Di salah takasdo di boto debata nunga adul parngoluon ni bangsoi, nunga adul parngoluon ni jolmai sian lomo ni rohane debata. Nunga dau be jolmai sian nahina lomohon ni roha ni debata, ido umbaen disuruh si Johannes si paingoton nasida. Takas didok di ayat na patoluhoni, di jamitahon ma padidion hamu bau ni roha, laho pasesahon dosa. Allah menyuruh Yohanes untuk menyuruhkan sebuah pertobatan. Allah menyuruh Yohanes untuk menyuarakan sebuah pertobatan kepada semua orang pada masa itu, supaya memberikan diri kepada Tuhan agar hidupnya diperbaharui dan imannya semakin diteguhkan. Didok si Johannes do paubahamuma rohamuna laho pasesahun dosamuna. Dipaingot do nasida asa anggiat marhamu baun dingolu ni partodion. Dakolan marhamu baun dingolu ni pardagingon. Ala narumikot dia do pande debata dang hamu baun dingolu ni pardagingon. Alai hamu baun dingolu ni partodion itu. Molonunga adong hamu baun dingolu ni partodioni. Pardagingoni pe lam dinggan ma berengon. Dung didokon si Johannes pauba hamuma rohamuna lao pasesahon dosa. Hobar tu natar surat di buku parjami tahun ni panurang Yesaya. Didokdo suara nama jojo di halongonan. Pature hamuma dalan ni Tuhani. Pahornop hamuma si dalananna. Si Yesaya paradehon dalan di Tuhan Yesus Kristus, manuru saluhut jolma asa paubangon rohana, asa totong adong hamu bau ni roha, lao manjakon haroro ni sipaluai di tonga-tonga ni ngoluna. Asa totong saluhut jolmai, dang be mangolu di bagasan dosa. Dang be makarikoton hagiot ni pardagingon, alai didok pauba mapangalahom, pauba saluhut na akka parangem na hurang denggani. Asa molo jupa tiki di hari haroroni Tuhani nung ngabe rade hamu majakon ibana. Dipaingot do saluhut akan aporsiai. Asa unang ma adong hotel di bagasan ngoluta. Molo didok hotel. Hosom teal dohot late. Jadi dipaingot do jolmai ala nuaing bakoldo diulahon jolmai dinalaho pai baruhon ngoluni partodioni. Umura do nuaing pai baruhon ngoluni pardagiwan. Aladang pola godang aturan peraturan yang mau diikuti. Alani ido di amanami dohot imenanami.
di bagasan Minggu Sadarion di Paingon. Pertobatan tidak akan pernah terjadi jikalau seseorang itu menganggap diri selalu benar. Hamu baon ni rohai dang boi di ulahon molo menganggap dirina selalu sitong dalam segi hal apapun. Alana molo ngadidok orang-orang yang merasa diri benar dang disadari be hahurangan nai. Dang diboto be ahado nasala nabi nahena. Guarna pe menganggap diri benar. Apapun yang saya kerjakan itu adalah kebenaran. Jadi aka jolma nasi songoni di dok debata segeralah bertobat. Karena ketika engkau masih menganggap dirimu benar, maka engkau tidak akan pernah mencapai pertobatan yang sesungguhnya yang diharapkan Tuhan dari dalam kehidupanmu. Karena di dalam firman pada hari ini, Tuhan mengingatkan kita melalui Injil Lukas bahwa dalam mempersiapkan jalan bagi Tuhan, salah satu yang harus dilakukan oleh umat manusia adalah dengan bertobat. Memperbaharui kehidupan. Malodidok pai baruhon ngoluni partodion. Berarti akadia ma nanai si ulahonota di tonga-tonga ni ngolutta si ganopari. Tentu sahali ikut tabereng do, songot dia do hubungata dohot tuhatai. Molo nunga denggan parsaurata dohot tuhatai. Berarti parsaurat tu dong atajol mape denggan doi. Alana dang boi dohonon denggan parsauran dohot debata. Alai parsauran dohot dongan jolma dang denggan. Hubungan dengan Tuhan akan sejalan dengan hubungan kita kepada orang lain. Alani ido didok bertobatlah. Pertobatan itu akan terjadi ketika kita mengalami perjumpaan dengan Tuhan. Molo pajupang dohita dohot debatai, disima tercipta pertobatan yang sesungguhnya. Boi tabereng damang dohot daina, songot dia do si Petrus, marhamu bauni roha, ditiki pajupa ibana dohot Yesusi. Dibereng ibana do Yesus namar huasoi, boi mangalehon pasu-pasu na luar biasa. Dibereng ibana do huaso nasiat Yesusi, alani ido imana gabi marbalik tu Yesus Kristus. Jala diihuton do Yesusi di tonga-tonga ni ngoluna. Boi museta bere songo dia do Apostel Paulus. Dia mengalami perjumpaan dengan Yesus sehingga dia mengalami pembaruan di dalam kehidupannya. Ketika dia berjumpa dengan Yesus itu, disitulah dia menyadari bahwa keselamatannya sungguh sangat luar biasa di dalam Tuhan Yesus Kristus. Alani ido di amanami dohot inanami, molo di sukun noaing tuhita, namar minggu di bagasan Sadarion. Sudahkah kita berjumpa bersama dengan Tuhan di dalam kehidupan kita? Pajupang dohita dohot debata di tonga-tonga ni parminggot tahun. Pajupang dohita dohot debata marhite-hite ibadah yang kita lakukan pada hari ini. Molo soboi dope tapakilalahon perjumpaan dengan Tuhan itu. Berarti perlu dipertanyakan kembali diri kita. Ahado sasitongna tujuaku ro marminggu Sadarion. Kalau kita tidak bisa merasakan kehadiran Tuhan di dalam hidup kita, di dalam hati kita pada saat ini, di rumah Tuhan ini, dalam ibadah ini, berarti perlu dipertanyakan kembali apa komitmen yang kita bawa dari rumah untuk datang beribadah pada hari ini. Kalau komitmen yang kita pakai dari rumah, bahwa saya datang beribadah untuk memuji memuliakan nama Tuhan, bukan untuk melihat bagaimana kelebihan kekurangan orang lain, maka hati pikiran kita akan terfokus hanya kepada Tuhan. Dang berengot tabe hahurangan ni dongata na adong di siambon dohot di hapirang ta.
Dang terfokus behita mamereng, songod dia do pahayan na dipake ni inataan, songod dia do pakaian na dipake ni amataan. Tidak lagi. Fokus kita hanya tertuju kepada Tuhan. Jadi molonu ngabui tapakilalahon perjumpaan kita dengan Tuhan. Maka pada saat itulah pertobatan yang sejati akan menjadi milik kita. Alanido dihamu amanami dohot inanami. Mari mengintrospeksi diri, mengevaluasi diri. Sudah bagaimana kehidupan yang kita lakukan selama ini. Nah paduahon dipaingon dohita mari teturpu jami tahun. Dinalao paradehon pature dalan lao manomu haroroni Tuhani. Dipaingot do tuhita asa manian tatopoti madosata diadopan ni Tuhani. Molo disukun amanami dohot inanami. Hiado tatopoti dosata diadopan ni Tuhani. Tentu sahali adong do nama jawab, ya. Tiap hari Minggu hutopoti do dosaku. Di dalam ibadah selalu aku mengaku dosa kepada Tuhan. Alaihiado tasukwa. Pengakuan dosa yang seperti apa yang kita akui di hadapan Tuhan. Kalau memang benar kita mengakui dosa di hadapan Tuhan, tetapi mengapa masih sering kali terulang kesalahan dosa yang sama di dalam kehidupan kita? Manang adong do tubuh di bagasan pikirata, toh emak. Molosya nara Senen satu hari Sabtu. Niulah hurmana adong di Portibion. Anon di hari Minggu bani topoti dosa niba. Apakah pemikiran yang seperti itu yang ada di dalam pikiran kita? Di bagasan sadarion di paingot, asamanian dalam menyambut kedatangan Tuhan itu, topoti madosam sien ies ni roham. Asa unang be taulahon akka kesalahan dohot dosa nasarupai. Jadi jangan pernah katakan bahwa saya sudah mengakui dosa di hadapan Tuhan, tetapi kembali kita lakukan lagi, itu tidak diterima di hadapan Tuhan. Karena pertobatan itu harus dilakukan 100%, bukan 50%, bukan 60%, bukan 80%. Harus benar-benar 100%. Berarti seluruhnya di dalam hidup ini harus benar-benar kita berikan kepada Tuhan yang terbaik. Sehingga keselamatan itu benar-benar dinyatakan di dalam kehidupan kita. Di Sada Yohanes, akuilah dosamu di hadapan Tuhan. Karena Dia adil dan setia, maka Tuhan akan mengampuni dosamu. Molonunga di sesa debata dosa tai. Berarti adong manian hai baru ni ngolu ni partot dioni. Unang besarupa dohot naso. Manopoti dosa. Kalau sebelumnya kita hidup di dalam kegelapan, berarti ketika kita datang kepada Tuhan, adalah perubahan yang luar biasa di dalam diri kita. Adalah pembaruan iman itu nyata di dalam kehidupan kita. Jangan sama. Unang sarupa. Nasoro mendapat ton debata, dohot naro mendapat ton debata. Alane ido di bagasan Minggu sadarion, tatopoti madosata di adopan ni debata, asa gabe dapota haluaon nasian Tuhani. Topoti dosam sianasa ias ni roham, jala unang be ulahoni di pardalanan ni ngolum. Supaya kita benar-benar bersih di hadapan Tuhan. Napatuluhan di paingo tuhita, dinalau patureho dalan dinalau manomu haroroni Tuhani,
Dipaingot do tuhita asa manian tapasahat dirita tu Tuhane. Buasa mapola amanami dohut inanami dinalau manomu-nomu haroroni Tuhani tapasahat dirita tu debata. Karena jika kita memakai kekuatan dan pemikiran kita sendiri, kita tidak mampu menjalani kehidupan ini. Molo disuku Tuhamu amanami dot inanami. Bui hamu sadarion hudul, marminggu, marrede, martangiang. Alani ise doi. Alani gugumuna doi. Alani malomuna doi. Alani kesehatanmu doi. Tidak. Semua itu karena pertolongan yang daripada Tuhan. Jadi molo dang petapa saat diri tau tu debata. Aha magugut talau madalani ngolut tau si ganu pari. Kalau kita tidak memberikan diri kepada Tuhan, memasrahkan diri kepada kehendak Tuhan, apa yang akan terjadi dalam kehidupan kita? Tentu sekali yang akan terjadi di dalam kehidupan ini akan terjadilah kekacauan yang sangat luar biasa. Karena kita tidak dapat mengontrol kehidupan kita sendiri. Alani ido di amanami dohot inanami. Pasahat madirim tu debatai. Asa dirajai roha dohot pikiranmu. Asa dirajai saluhut anggota ni tubuh. Asa dirajai pamanganmi. Asa unang adong nama kaciti rohani donganmu. Supaya Tuhan menguasai hati dan pikiran kita. Sehingga tidak muncul niat-niat yang akan menjauhkan kita daripada Tuhan. Molohot do hita rabdo Tuhane. Tentu kehidupan kita pun akan terkontrol di dalam kuasa Tuhan. Jadi mari turpuk jami tahun ikon manian taingot pasahaton diri tua dopan ni Tuhani. Supaya di dalam penantian, di dalam masa Advent ini, kita benar-benar hidup sesuai dengan yang Tuhan kehendaki di dalam hidup kita. Lalu yang berikutnya, yang Tuhan mau melalui firman pada hari ini, dipaingot do tuhita, patoguma hapor syaunmu. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, mengapa hampir setiap minggu kita mendengar firman selalu mengingatkan untuk memperteguh iman, patuguhon hapor syaun buasa. Karena iman kalau tidak selalu dipupuk, disiram, itu akan mati dan layu. Kalau kehidupan kita ini tidak selalu kita isi dengan apa yang selalu Tuhan firmankan, maka iman yang kita miliki itu akan mati. Mulu ngamate haporsioni, ngului pedang marlapatape. Mulu ngadang-adong be pakirimon tutuhani, dang marlapatape ngulutai. Karena imanlah yang memampukan kita melakukan apa yang Tuhan kehendaki di dalam kehidupan kita. Alani idi amanami duhut inanami. Firman pada hari ini sangat tegas mengatakan kepada kita supaya bertobatlah wahai engkau orang-orang percaya. Perbaharuilah kehidupanmu, perbaharuilah hatimu, jangan setengah-setengah. Karena dikatakan dalam firman Tuhan, Tuhan tidak menerima yang suam-suam kuku, tidak panas, tidak dingin. Tetapi Tuhan menerima yang 100% memberikan hidupnya. Jadi unangan non, contohnya dung saat hita di harbangan ni harajau ni Tuhan ni. Alaholan 80% do pertobatata. HP adong 20 anak tangga naik na yang silewaton. Dan bui beta lewati alahurang 20% naik. Betapa mirisnya kehidupan kita.
Hanya karena perilaku yang 20% itu, kita tidak mendapatkan keselamatan yang kekal itu. Jadi unang sempat hita songwani. Jadi kalau mau menyerahkan hidup kepada Tuhan, serahkan 100%. Unang adong di bagasan rohata toy mak. Andon mamuse di padenggan rohai. Toy mak tu bulan neng roh aung dapat tiki. Mulu setapai madu adong tiki selalu mengharapkan bahwa masih ada hari esok. Lalu bagaimana kalau hari ini Tuhan datang? Mampukah kita mempertanggungjawabkan iman itu? Jadi jangan pernah menunggu untuk memperbarui kehidupan. Jangan pernah menunggu untuk melakukan pertobatan. Jangan pernah menunggu hari besok untuk datang kepada Tuhan. Karena Tuhan tidak mengatakan kepada kita, Dia akan mau menunggu untuk pertobatan, tidak. Kalau Tuhan datang hari ini, pasti akan datang. Dan kita tidak akan memiliki waktu lagi untuk mengatakan, tunggu dulu Tuhan, aku belum bertobat. Alanay neng angkot dohita, boy di pai masupiri. Alai molo neng masuk Tuhan rajaun ni Tuhani, dan adong istilah pai majo. Tidak. Jadi bayangkanlah setiap hari itu. Bayangkanlah hari ini adalah hari terakhirmu. Maka kalau hari ini adalah hari terakhirmu, berikanlah yang terbaik dari dirimu yang paling baik untuk Tuhan. Molo boy do adong pemikiran si songoni tubuh di bagasan pikirata. Berarti dang mau lebih hita patureho dalan molo roh Tuhan. Jangan sampai ketika Tuhan datang pintu hatimu masih tertutup. Jangan sampai ketika Tuhan datang masih ada duri di hadapanmu sehingga Tuhan tidak bisa melaluinya. Jadi usahakanlah kehidupan kita ini benar-benar menjadi kehidupan yang bersih dari segala apa yang tidak Tuhan inginkan. Supaya keselamatan, kesempurnaan itu nyata di dalam kehidupan kita setiap harinya. Alani ido di amanami dohot inanami. Tetaplah persiapkan hati untuk menantikan, menyambut dan mengalami Tuhan di dalam kehidupan. Menjaga hati, sikap dalam segala aspek kehidupanmu. Baik di dalam keluarga, baik di dalam pekerjaan, bahkan apapun yang kita lakukan. Jagalah dirimu supaya engkau tidak jatuh kepada kuasa kegelapan itu. Jagalah dirimu supaya engkau mampu mengendalikan setiap perkataanmu, perbuatanmu, bahkan melalui pandanganmu. Seluruhnya harus kita jaga supaya tidak menyakiti siapapun yang ada di sekitar kita. Oleh karena itu, melalui firman pada hari ini, mari Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, tapau bama rohata, tapai baru ma ngoloni partodiota, tapature ma dalani Tuhani, asa radi hita manomo haroroni Tuhani, asa gabe si pardohot hita dihaluaon na binuan ni Yesus Kristus nanaing roh tu portibion. Tuhan memberkati. Amin. Kita berdoa. Maulia tema ali Tuhan, disombahon rohanami di bagasan parmingguan nami sadarion. Nungabe ale Tuhan ditangihok kami hatami. Dinapaingot to kami ganup akan aporsea. Asa saluhut na kami ale Tuhan pauwah rohanami. Para dihodalan dinamanomo haroromi. Alani ido ale Tuhan mangigdo pangurupon nasyakoi hami.
Pergugoy mahami ale Tuhan. Asa manoto kami mardalan di hati goranmi. Asa manoto kami ale Tuhan mangolu di bagasan asi dohot holong ni roham. Di boto hami doa ale Tuhan. Julma nagale dohami. Alani ale Tuhan mian maho di bagasan roha dohot pikiran nami. Asa bui ale Tuhan hatam naung binegi hami. Dihanggulo kami ale Tuhan, dipatarido kami marhite-hite parbue ningolo nami. Asa marhite sa luhut nay ale Tuhan lam marsangap marmulia maguarmo di sa luhut portibyon. Posdoroha nami diho ale Tuhan, molohodo dohangan nami, dang pasobon mo hami di hagulaponi. Alani ale Tuhan, romaho di bagasan roha dohot pikiran nami. Rajai ma ngulu nami ali Tuhan. Asa manuto kami di haluaon na siyakoy. Di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami tu hadapanmu na badiyay. Amin. Atani debata hujani haporsiauta lau pasaton peliata imanat tersurat di buku ni 2 Korintusia ayat 12 sonon mahatani tuhata aindada asal dipatuk ulaun guguanon hahurangan ni akan nabadiai nasumurung doi huhut alani hamaulia teon ni natorop tu debata ido sahatna tapa sahat mapiliata di bagasan ngasni roha.
Kuriani Tuhata, Jongjong Mahita. Tatangnya koma pilihat tatu dewata, martangi yang Mahita. Ale debata amanami nadi banua ginjang, di parhatopot rohanami dosian uduk ni rohanami, odo mual lina saulibasa nama uliutus. Dison hupasat hami do pilihan hamaluyaton nami tuho. Saya jalo jala pasu-pasu ma pilihan nami on. Asa gabe dalan panidangion. Parsauran dohot ulaun asini roha di huriamon. Bahen mangulu nami gabe pilihan nahombar tulomo ni roham. Jala pasidohot parohon harajaonmu. Olong hasitongan dohot hadamionmu di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim, asa saya totong madok mauliate tuho, di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Ale amanami nadi banua gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya roma harajaonmu, saya saut malomo ni roham di banua tongaon songon nadi banua gijang, leon madi hami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mahita di bagasadame jala tajaloma pasu-pasu sia debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita di sondakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita jala di pasaorhon madamena tuton ditabe
Shalom, selamat Minggu Advent kedua umat kita saluna. Seperti balungan layakkanlah hatiku menyambutmu Tuhan, seperti emas kemenyandanmu, biar hidupku berkenan padamu, sebab Natal takkan berarti tanpa kasih-Mu. Lahir di hatiku hanya bersama-Mu, Yesus, ku rasakan selalu. Indahnya Natal di hatiku. Seperti balungan layakkanlah hatiku menyambutmu Tuhan, seperti emas kemenyandanmu, biar hidupku berkenan padamu, sebab Natal tak akan berarti tanpa kasih-Mu. Lahir di